Hello warriors, join me in this cold snowy weather at place we call Aviator House, which is post-Nazi/Soviet airport that is still in use. Dobra, tu jest tutaj, pod nami, dalej. Rules of the field are you cannot shoot from upper floor. Dostał też? Dostał. Czerwony! Trup. Nie, my to bierzemy z sobą. Całe. No, jakbyśmy ustawili ją tam, nie? Dobra, dostałem replikę. Teraz już dostałem swój. If you think that I know where my BBs go, you are wrong. Kurwa, dobra, no to.
Podejdźcie pod tą górkę, żeby nas osłaniać. Now we have to hold the objective for 15 minutes. Dobra, nice, ładnie. Kibul jaki? My body just saved me there. Ile doszło do ściany? Time is over and we won the round.